जोंतिनि kok borok koklok poroi nailainai ketal wansakmung bai seijak kok borok koklop ni mungkha kifil bai sidi seinai bukhuk noyon ka aslak tamo ungbai kha chini o dofa keboni seraimung da nangkha yak siyagra uklok buskang nasik naikha bebak da hamyani lamao kobolkha korikha sanai korikha hinnai haini bagui da obo hai ungna nangkha gomaoi thangnaikha chini thinangni jati yakar yakhe o hamyani bithi busukse ungkha norakni umor tamni ungna nangkha a bithini kobor faisidi firoksidi kahamni lamao norokno nukna muchungu kusuk beremo ungnai hinui wansago chini dofale kuchu tamni phayaba norokle ruksawi buchu sikla khabaksa phaibai sidi thansa himlainai jingle thansa palbaksa belai ke hambai bukhuk noyonka aslong no bini khnathata koklop te dofani sirai rokno buskango himnani bagai bo bini o koklobo wansukmung rogoi kaham keno sukrobai sikha bini o koklopni bisingtei dofani beba hamya khlai tongnai sikla sikli rokno kok kucharma koksi aw ama haikeno जों jaya samungno khibioi kaham lamani जों romnani nangnai kaham lama romoi chini dafano teibu kuchu tisalainai aw belaike hambai bini khnathok koklop khanangmani kok eba dofani bagai beba nangmani kok o koklop oma haikeno chini dofa turukhe kuchugo kabai thang ke tini bagai asukno hambai